Presiden Joko Widodo melarang aparatur sipil negara melaksanakan buka puasa bersama pada Ramadan 1444 Hijriah. Larangan ini pun mendapat respon yang sangat baik dari pemerintah Kota Banjarmasin, sehingga kegiatan safari Ramadan yang sudah diwacanakan sebelumnya setiap bulan Ramadan akan diganti dengan safari zuhur. Presiden Joko Widodo melarang aparatur sipil negara melaksanakan buka puasa bersama pada Ramadan 1444 Hijriah. Larangan ini pun mendapat respon yang sangat baik dari pemerintah Kota Banjarmasin. Sebagaimana disampaikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV baisukan Sabtu 25 Maret 2023, bila jajaran pemerintah kota akan patuh wan taat dengan keputusan dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo terkait kada diperbolehkannya melaksanakan kegiatan safari Ramadan. Sehingga kegiatan safari Ramadan nang sudah diwacanakan sebelumnya setiap bulan Ramadan akan diganti dengan safari zuhur. Menurut Ibnu Sina, ada delapan masjid nang akan menjadi wadah pelaksanaan safari zuhur selawas bulan Ramadan 1444 Hijriah dengan kegiatan sholat zuhur berjamaah wan tausiah agama nang dihadiri seluruh satuan kerja perangkat daerah di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Selain itu, dalam kegiatan safari zuhur ini dibagikan pula bantuan kepada masjid-masjid nang berhak mendapatkan dana hibah dari pemerintah kota melalui dana CSR. Ya, karena itu sifatnya instruksi dan perintah dari pusat, kita juga yang sudah menjadwalkan di semua kecamatan, semua titik, ada delapan titik rencana di masjid-masjid se-Kota Banjarmasin. Akhirnya kemarin kita sepakati untuk dirobah bukan safari Ramadan yang dilanjutkan dengan berbuka puasa bersama, tetapi diganti dengan safari zuhur. Artinya tidak ada acara buka puasa bersama. Tapi pada saat sholat zuhur, jajaran pemerintah kota akan datang ke masjid-masjid yang sudah disepakati dan dijadwalkan. Dan insya Allah mulai hari Senin kita laksanakan safari zuhur. Safari zuhur. Sekaligus yang rencana menyerahkan bantuan, karena memang ada beberapa masjid yang mendapatkan dana hibah dari pemerintah kota. Insya Allah kita akan selenggarakan, dan selebihnya juga ada bantuan-bantuan dari dana-dana CSR, sekaligus juga untuk bertemu dan silaturahmi dengan pengurus-pengurus masjid. Ibnu Sina meminta kepada sabarataan ASN di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin untuk bersama-sama mentaati wan mematuhi instruksi dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo terkait larangan aparatur sipil negara melaksanakan buka puasa bersama di bulan Ramadan 1444 Hijriah.